Wala thal kɛ ni mi cual i̱ köp. Köp liac liɛth, jɛ liac ni mɛ. Köp liac. Jɛ liac mɛ mɛ. Jɛ köp dɛn mɛ. Go for peace. Ti dikɛ ti gɔaa. Nɛmɛ rɛc. Rɛc jɛ lɛk, jɛ lɛk, jɛ lɛk nɛmɛ. Nɛmɛ mi cɔal i̱ tumatum. Nɛmɛ mi cɔal i̱ köp. Nɛmɛ mi cɔal köp kawayni. Köp kawayni mi cɔal. A jɛ ray. Cɔal nu. Köp kawayni. A jɛ ray. Kɛ nyir diaal in nin kɛ that. Nyama cɔal ciötdɛ, nyama cɔal ciötdɛ, nyama jɛn ciötdɛ bä. Nyam cɔal nya jiec kɔk. La lat. Lat cɛ wä rat rɔk. Cɛ wä rat. So bi Kuoth bɛ nɛy diaal in lät walɛ bɛ kɛ puɔth. Sɛrɛ mi rɔka. Nɛmɛ jɛ ram di la tok kuɛn. Jɛ ram di la tok kuɛn. Kua ka lat kɛ kuan ba ku thal yɔ ca ku thal ci ku rɔm bɛ ku bi cam. Ku luaŋ mi diɛn. Mɛt mi ci köp. Kɛ mi ci ruth. Kɛ mi ci kuɛn ŋu nyɔŋ gua. Kɛ jam mi ci rɛc kɛ ku mi ci kum ni kɛ jɛnjar. Ya kamal ya gar mana mo cɛ gɔ ya. Ma kɛ kɛ ni di la jam kɛ dɔ. Kuk la jam ni la jam kɔ ni nandi te ŋuan dɔ. Kuk la jam ni nandi. Kɔ ni nandi. Ɛn nɛ mɔ. Kɛn te ŋuan dɔ. Ɛ kɔn ni nandi wala kɔr mi ni ni. Jɛ rice and chicken. Te inɔ mi ni ni cɔal an kɔr ni nandi. Ko da jɛ ci ni cɛ da duŋ jamɛl. La mi ni jɛ kan nandi ko bere. Jɛrkɛn dɔ̱ŋ dee ka ŋuan. Dhɛl. So jɛn mi cɛ lɔŋ ɛn mɛ cual a lɔŋ. Lɔŋ. Kɛn dee lɛr rɛy mission ni mɛn cakɔ bi lat cual a di. Cual kuac thiaŋ. Kä ji̱ kɔw. Go for peace, I will go. Ni luak Kuɔth cual kuac thiaŋ. Cual kuac thiaŋ center. Kuac thiaŋ center. Ji̱ kɔw kuac thiaŋ center. Ji̱ kɔw kuac thiaŋ center. Kɛ kila mi jɔl gɔrä. Ɛ yɛn mɛ zina ma kan mi dundian. Dɔr buk alɔŋ. Ci lɔcda cɛ tɛth. Ci lɔcda tɛth kɛ min ci rɔ laat. Ni kɛ ben a. Mɛn ni nin walɛ kɛ ci ni ti kɛ nin diɔk walɛ. Walɛ cäŋ wäl diɔ̱kdiɛn kä pay in diɔ̱kdiɛn. Run 2021. Cäŋ wäl diɔ̱kdiɛn. Kä pay diɔ̱kdiɛn. Wal cɛ wä kä cäŋ wäl rɛw kädu. Cäŋ wäl rɛw, okay. A kulɛ ciɛ ka̱cɛ cäŋ wäl rɛw. Bä kɔn cäŋ wäl kä ŋɔn ni diɔ̱k. Bä kɔn cäŋ wäl, cäŋ wäl diɔ̱k. Ɛ cɛ rɛ gɛr than a thap a kɛl mɛ dan. So tɛn mɛ cual a massage. Mɛ cual a massage ni mɛ. Massage yuac kɛ köp kua jɛn köp dɛ liɛth. Cɛ jiɛk thi̱n. Bɛ köpdɛ. So nɛmɛ gua̱a̱th mi cual gua̱a̱th jiɔli. Pa̱a̱t di ja̱ŋ jak gua̱a̱th mɔ. Tɛ ti ti kɛn gua̱a̱r di diaal. Tɛ ci dɔŋ bɔk mi ci ni wal. Tɛ ci ku ben kä mi cin cual wanɛ kɛ kui̱ malä. Ca bi lat kä jɛ kɔw. Tɛ nɛ kɛ mi cual kuac thiaŋ center. Nyam guic ɛ nya pator. Cual ɛ nya buay pal buɔth. Tim lena la. Kan lɔcdun tɛth. Pa̱a̱t di thɔn. Kan lɔcdun tɛth. Okay. Thank you. Ata kan ti ti kan gua̱a̱r di dial in ti jiɛk ŋi̱en gua̱a̱r kɛ nyɛ mal ni wä thi̱n. Kɛ nyɛ yieen. Kɛ nya nyɛ nhial. Kɛ nya pal. Okay, nyɛ duar. Nyɛ duar pal. Lɔcdi kɔc cɛŋ mi kɔc lɔc guurun. Nyɛ duar pal ŋa̱cɛ. Nyɛ duar pal. Kɛ nya kumɛ nyietdä. Kɛ nya Sunday lony. Kɛ nya juɔk kɛy kɛy. Kɛ nya juɔk da̱rɛ. Duɔ̱ɔ̱r ci ka juɔk ni ŋuan ɛ cɛ luɔtkiɛn bä. Kuɛ ram ca kuɔ dap ji̱ juɔk ɔ dap kɛ yɛn kuɔ dap ji̱ juɔk ɔ. Cɛ ram dap jɔ juɔk ɔ. Okay. Ɛmɛ jɛn kuäär in di̱i̱t. Jɛn kuäär in di̱i̱t kɛ kal mɛ kɛ liw kɛ bär. Cualɛ tɛ luaac. Jɛn. Jɛ ram mi te ŋi̱n jiɛn la ŋi̱n cio̱w. Ŋäc ŋi̱n ɛlɔ̱ŋ tɔ̱ kuɛn jɛ bia guic. Guic ni ci nup tɔ̱ ni mi ca ŋi̱n. Ca ŋi̱n guic ni ci nup tɔ̱ ca ŋi̱n mi dan ram ŋi̱n jɛ nɛ. Ca lɛ nyɛ luaak pal. Ɛ jɛn köp lɛ liɛth waŋdɛ ni mɛ thol mi dɔ̱diɛn. Ɔ kic mɛ cɛ lɔny na tiɛth kä liak tekɛ Kuoth ci kɔn cop kä lep caŋ lɔŋä. Ɔ kic mɔ happy Sabbath for everyone. Run. Thank you. Ka̱th luaac kɛ cäŋ lɔ̱ŋ.